ndule ntchito ya pension ndiyakuti musadzavutike mukamafuma pa ntchito kapena pa business yanu. Zikumveka pamene po madam. Sorry madam, I'm late. Ndiye ndimanena kuti before you retire you should have a pension plan. Yes, Noria. You can call me Mrs. Chinyompi. Yes. And ungonena. But I wanted to know, kodi lamulo limene limakamba za pension ndiliti? Section 88 la lamulo limene limati chani? Nanga section 65 la lamulo lakale likuti cha? What about section 91? What does it say? Komanso mitundu ya pension fund ndiitiyo? I'm angry, but I have to be professional. Of course I know the answers to her questions. The pension law in Malawi is called the Pension Act, which was passed in 2023, replacing the one passed in 2010. Anyway, I have to report Noria to the principal. It's just a mature thing to do. According to Section 88 of the Pension Fund, someone who is out of a job can have early payment of pension benefits after waiting for 3 months. Madam, ndikuti ine nditasiya ntchito. Ndikuena udiro kwa miezi 3 kuti ndilandire nkhaso. Yeah. Wakoze. Madam, ine ndikuziziwa watu zimenezi. Besa section 65 ya lamulo lakale la pension linkanena kuti munthu azidikira miyezi 6 kuti alandire pension yake. Jondi, muzikwa za manjangale muli ndi mafuso. Besa lamulo la pension ku Malawi kuno limatchedwa Pension Act. Ndipo linakhazikitsidwa mchaka cha 2023 m'malo mwa lamulo limene linalipo 2010. Gloria. Madam, simundiyankhatu koma. Ndipo klasi isipitirira pokhapokha sindopa munthu ine muno. Kumaganiza bwana. Gloria, na principal akutuluke. Ukawauze kuti Noria wakana. Ajamwe. Hata isiweni bidandeka. So, how do you plan it done? Hey, ndifuna ndivuva mene. Oh, company 10%. Ife tumapereka 5%. You have the freedom to make voluntary contributions above the 5% minimum of your gross salary. Madam, pepani. Kufusa kulufuna nimvetsetse. Manena kuti ndi ufulu kupereka ndalama yoposera 5% yangayo. Nangano sobano phindu lake ndi chani? Mumatulukitsa ndalama yolandira pa nthawi yopamba ntchito. Oh. Andamvetsetsa. Bwanzo kuti ndaleyo. Koma Zikumveka Kumbuyoko. Zikumveka wa.